24 ҫул каялла Элӗкре пуҫланса кайнӑ Вирьял шевлисем фестиваль шайӗ ҫулсерен ӳссех пырать. Малтанхи ҫулсенче сцена ҫине тури чӑвашсем ҫеҫ тухнӑ пулсан, каярахпа унта анатрисем те, ҫавӑн пекех республика тулашӗнчи йӑхташӑмӑрсем те хаваспах хутшӑнма пуҫланӑ. Кӑҫалхи конкурса ҫӗнӗлӗхсем те кӗртнӗ. Унта уйрӑм юрӑҫсем, ҫемье дуэчӗсем тата ташӑҫсем ӑмӑртрӗҫ. Вирьял шевлисем фестивале районти пултаруллӑ ҫынсене тупса палӑртас тӗллевпе 1995-мӗш ҫулта пуҫарса янӑ. Унта чи малтанах Элӗк тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ ҫамрӑксем хутшӑннӑ. Ҫулсем иртнӗҫемӗн фестивале килекенсем йышлансах пынӑ. Унта хамӑр республикӑри ташӑҫсемпе юрӑҫсем ҫеҫ мар, Мари, Тутар, Пушкӑрт республикисенче, Мускав, Чӗмпӗр тӑрӑхӗсенче пурӑнакансем те пӗрре мар хутшӑннӑ. Фестивале мӑшӑрпа иксӗмӗр Наталья Борзаевӑпа хутшӑнма шутларӑмӑр. Паян вара кунта килсе ҫитрӗмӗр. Нумаях пулмасть ҫуркунне Кашмаш, Муркаш районӗнчи Кашмаш халӑх театрӗпе эпир кунта пулнӑччӗ. Спектакль лартрӑмӑр. Вара ҫавӑнта вӗсемпе вӗсем пире йыхрав турӗҫ. Ҫавӑнпа та эпир кунта паян килме шут тытрӑмӑр. Кунта пире хаваспах кӗтсе илчӗҫ. Халӑх питӗ нумай. Питӗ интереслӗ паян кунта. Вирьял ҫулне тахҫантанпах хутшӑнатпӑр. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Штанаш культура ҫуртӗнче пулнӑ ӗҫченӗсем унта пирӗн вокалӗн даннисемпе те эпир килнӗ, солистсем те пулнӑ пирӗн, солистсемпе дуэтсем те пулнӑ пирӗн. Пӗлтӗр пирӗн дуэт дуэт пулнӑ, ташӑ ушкӑнӗ Штаваш пулнӑ. Кӑҫал та эпир паян паянхи кун Штаваш ушкӑн ташӑ ташшипе килтӗмӗр. Кӑҫал та фестивальте 16 ҫултан пуҫласа 35 ҫула ҫитмен ҫамрӑксем тупӑшрӗҫ. Кашниех чӑваш юррипе тыткӑнлама тӑрӑшрӗ. 24-мӗш регионсем хушшинче иртекен фестиваль пирӗн иртсе кайрӗ Элӗк районӗнче. Каласа хӑварас килет, эпир ӗнтӗ ҫак фестиваль лайӑх ирттӗр тесе нумай тӑрӑшрӑмӑр, нумай ӗҫлерӗмӗр. Команда пирӗн лайӑх. Пӗтӗмӗшле пулчӗ 40 номер. Юрӑҫсем те, ташӑ ушкӑнӗсем те хӑйсен пултарулӑхӗсене чӑннипех те уҫса пачӗҫ, питӗ тӑрӑшрӗҫ. Жюри членӗсене, тӳресене ӗҫлеме йывӑр пулчӗ, мӗншӗн тесен кашни сцена ҫине тухакан участник талантлӑ участник. Апла пулин те эпир ӗнтӗ хамӑр тивӗҫе жюри членӗсем туллин пурнӑҫларӑмӑр тесе калас килет. Ҫӗнтерӳҫӗсене тӗрлӗ номинацире палӑртрӗҫ. Чи лайӑх вокалист ята Елчӗк район пики Елизавета Казначеева тивӗҫрӗ. Ҫемье ансамблӗсене те чысларӗҫ. Ку енӗпе Муркаш тӑрӑхӗнчен килнӗ Барзаевсене ҫитекенни пулмарӗ. Тӗп парнене вара Гран-прие Элӗк районӗнчи Шӗмшеш ял тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ Сергей Иванов илчӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Юрий Корнилов.